Proszę Państwa, podlaskie życie kurii. Uciekają. No, taki trochę podobny. Dzikie koty podlaskie, grasujące. Tutaj mała wiejska nekropolia z drewnianą kapliczką. No, takiego horroła można by nagrać. Na ulicy Brzeskiej 13. Jeszcze do tego 13. Tu jest antena normalnie z tym, to nie może być opuszczone całkiem z kablem. No nie wiem, no tu chyba raczej też nie włazi nikt. Drodzy, młyn. Młyn opuszczony. Warto zaznaczyć, że to jest całkiem nowa. O, a tam łażą... To mój dziadek chyba krowy łażą. No, a nawet może i byk. Idą. No, oznakowany. Pójdź, hono. Znaczony jest. I ogólnie, no taka mordownia była tutaj, nie? Takie Aha. dyskoteki. Aha. Później był opuszczony. Chyba kiedyś tu była restauracja, ale też długo nie pociągnęłam. A ja muszę zobaczyć, co to jest. To jest park. Tak. Jest specjalny park. No ale tu jest, proszę, wszystko jak w poważnej metropolii. Jest siłownia terenowa, jest plac do dzieci, jest park. Jest bardzo elegancko. Ale jestem zaskoczony pozytywnie, proszę, toaleta publiczna z oświetleniem. Tam jakaś lauba, można usiąść pod tym. A co to fajnie wygląda za nią, te chałupy, te dachy z blachy takiej zarościałe. No, tu się przeplata minimalizm i nowoczesność z, prawda, historią. Ważne info o dystrybucji węgla. O! Tu jest wszystko wypisane, firma, jaka to jest. No. Stadion sportowy. To musimy przyjść pod stadion. Że właśnie był z tyłu dom, a z przodu był dom dziadka. Aha, Tylko, taki. że my sprzedaliśmy. Aha. Ten widocznie został. I to jest tak stoją i niszczeją. Zbiornik wodny, ale nikt nie poławia. No, kapliczka taka Bardzo mały. skromna. Co tam jest za figurka? Święty Jan Nepomucen? Nepo. Nepomucek. Outlet wielobranżowy. Galeria. Po naszemu by było Galerio Łomaska. Tu jakiś poważny, kwitnie poważny handel. Aha, czyli tu ogólnie jest takie wszystko. Ale to są... Bo to jest od niedawna już. Ale to nie są używane, to jest wszystko nowe rzeczy, nie? Outlet to jest taki. Aha. O. Też wyszło nakręcić horroła. Z dołu generalnie. Jak chcesz. No. Powiem wam, jakieś libacje tu na pewno miały miejsce. Widzicie, takie kontrasty. Sprzęt już jest nowoczesny, ale zabudowa jeszcze często jest taka, no, zabytkowa. 16 zł za małego? No. Od 12 do 20. O, ale są też te chaty w takim starym stylu. Bardzo fajnie odnowione. No generalnie, tak jak mówiłem, tu się historyczność miesza. No, ale taki odnowiony, bardzo ładny, zadbany. Kościółek, trawka elegancko przystrzyżona. No, normalnie tu się poczułem, jakbyśmy byli na Śląsku. Ksiądz proboszcz Antoni Śliwiński, organizator skasowanej parafii łomaskiej. 1911 rok budowy. Bardzo piękna budowla. Trzeba obalić mit na kapliczkach na Podlasiu. Nie ma napisane Jezu, ufam dla Ciebie. Cmentarz żydowski, czyli tak zwany, o ile się nie mylę, Kirkut. No tutaj te tereny typowo były takie multietniczne. No, tutaj z płyt zniszczonych z napisami w jidysz ułożona taka ścieżka.
Tak, to są porozkładane. Staro-Podlaski las, 35 km od granicy białoruskiej. Inne powietrze, inne gleby, inna mowa, inna kultura. Czy tu jest szansa jeszcze na cokolwiek? Na tych wschodnich kresach Rzeczypospolitej Polskiej, gdzie Tatarzy i husaria, ten kopyt końskich przed wiekami. Lepiej grzyba, bo się palą. To jest podgrzybek? Wyżarte. Panie. To już jest tak naprawdę szkielet. Wychodzi na to, że na Podlasiu są wyjątkowo żarłoczne ślimaki. Żywemu nie przepuszczą. Czy to jest tatarski podgrzyb? A, Słuchajcie, ślimaki są wyjątkowo żarłoczne na Podlasiu. bardzo głodne. Ale ja wam powiem... Tu w tych podlaskich lasach jest jakiś fenomen u nas niespotykany. Wyjątkowo, niesamowicie żarłocznych ślimaków. Bo u nas to tak wiecie, ślimak sobie szkubnie, jest jedna dziurka, dwie, a tu po prostu wszystkie grzyby są, nie wiem jak to inaczej powiedzieć, no, opierdolone do ostatka. Na takich połaciach dziewiczego terenu Polski Wschodniej, nieprzeoranego udogodnieniami i przekleństwami cywilizacji, nieskażonego metalami ciężkimi, ołowiami i innymi świństwami, tak jak u nas. Przecież to tak wygląda, że tu powinien być dosłownie grzyb na grzybie i to takie po 10 kilo jeden. A tu co? Co to jakieś? Wszystko albo zgnite, albo zjedzone. To jak to jest możliwe, że tutaj nie ma ani jednego grzyba? No to niemożebne, ludzie. Co to jest? Ale mokry, masz glaty. Tam w ogóle jest coś grzyba w grzybie. O. Czy to jest pierwszy kresowy grzyb? No. Mikołaj, to od tego cię głowa bolała chyba. Aż mnie boli głowa. O, i tu jeszcze jeden, ale to będzie... To może być ciężko. No... Zeżarte do cna i tak samo. Wszystko nie powiem. Dawid, musisz to zobaczyć. No to ja ci powiem, Inaczej... ten może być więcej grzyba niż go nie być. Ale słuchaj, do wycięcia i do wysuszenia. Od bidy. Słuchaj, przede wszystkim weź go do kosza, bo się fajnie prezentuje. U wylotu lasu coś takiego tu się wyłania. Już widzę, że to jest... No... Bardzo żarłoczne. Ja myślę, że jak tu by się człowiek przewrócił, to za godzinę go nie ma. Jest wylizany do kości. Ja już się nawet nie łudzę, że to jest... O, no ten jest tylko połowa zjedzona. Raritas. Aha. Jedna pleśń. Co jest grane? Koszu. Powiem tak, no nie wiem o co tu chodzi. Boli mnie głowa. I nie mogę spać. Ja nie wiem co wy tu robicie z tymi grzybami. Ale to one umierają śmiercią naturalną. Wszystkie. Ze starości. Zostawiam to bez komentarza. Ale tu jest bardzo przy wejściu, wjeździe do lasu naśmiecone. Opona z malucha, ty I- na Ojeliksa. Ze 100 mila. Ale to nówka prawie, że jakby ktoś chciał, to macie tu. Wjeżdżamy, proszę Państwa, w najdłuższy tunel w Polsce. Fantastyczna inwestycja, dzięki niemu można ominąć większość Warszawy. Warszawa taka do przyjęcia teraz.